masayang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:06 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Apisar nga mauean, maligna, magasa. Good evening sa gihapon, mga kasimanwa. Mayad-ayad nga gabii, siyempre, bilog nga probinsya't Akean. Mayad-ayad man nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon siin man kita sa gihapon, mga kasimanwa, anuman nga sitwasyon, kabay unta ro pagbendisyon it mahal nga Makaako una katon tanan, ha? Appreciate naton. Worry free, healthy, ag happy kita tanan. Alas 6:08 eon aton karon nga oras, mga kasimanwa, saeamat gid sa mahal nga Dios sa panibag-ong kahigayunan nga gintao katon kon sa siin magaililibaw man kita paagi sa raya nga palatuntunan. Ag siyempre, saeamat sa pag-iba na katon sa bilog ngara nga buean it Hulyo. In-aga, Agosto eon. Ay, nano rayon? Wa ta't mga tagkiriwi-tagkiriwi ngaron nga panahon, ah. Basta nagasalig ka sa mahal nga Makaako. Indi ta pagkalipatan nga mas mabahoe ro ana nga plano katon kaysa sa aton nga mga problema. Di baga? Ika nga, if you leave everything in God's hands, you will see in God's hands everything. Tama man to? Basta duyon. Magsalig. Indi man it, kasi kung baki man, nagasakit abi ang ngipon, no. Katapusan eon kita, siyempre, kara nga pagpaeayag it Noche de Ronda program again sa buean ngara it Hulyo. Ba, hay isbado ro entrada ni Agosto, in-aga, no? Dasig ro inadlaw, sinimana, binuean, and even pagkapatak it ber months hay jingle bells man dayon mabatian. Sa tanan naton, siyempre, again, nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati. Always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, a blessed Friday night katon tanan. Ba, hay paalin kara ro mga mahilig sa nightlife or maybe nahidlaw sa Friday night. Ay mauean do panyempo. Remember ha, butang gid sa lugar dong pag-enjoy-enjoy, especially sa mga nagamaneho. Sayod mo gali nga ma-drive ka, mapahilong ka. Tapos maparesponde-responde ka. Nadahig ka pa't iba karon hinduna. Ibi ninyo inyong kubos nga alagad, kasimanwang Malbert Dalida. Maghatod kita kinyo't pilang ka mga development report, pilang ka mga balita. Ano man inyo karon nga ginaobra sa inyo karon mga panimaeay, kon nakaabot eon kamo halin sa pag-shopping ba, sana all. Kay man nakabaton eon sweldo kararong kaeabanan sa mga nagapang-empleyo. What about rong mga nga nasa listahan it, ay, indi lang. Bay-i eon aki. Ay, katawa ra. Ay, bayag gani si Mister Carlo Asturias. Sa aton karon nga pag-ililiba, kumustahon ta, no? Ay, supposedly, naka-initial kunta kita pangayo it information kon anano rong purpose it daya karang pag-abot ni police o ni PNP General o ni PNP Chief, I should say, Jose Melencio Nartatez da Junior, mga kasimanwa, sa isla it Boracay. Pati anang First Lady nagabisita man to sa mga taga-Ati Village. Baw, ay mayad gid ron. And hopefully, ha, rong mga indigenous people naton sa isla it Boracay, bukon eang it singhan nga bisitaan, taw-an-taw-an it gift, kundi ipagsukoe gid dapat anang karapatan. Sukoe, Kalibo! Ay, iba ta gali to. Rong mga digital evidence sa natabo ngara nga awat abala. May matangis gid kara. Ginkumpirma katon kaina sa interview naton kay Police Lieutenant Colonel Jeric Vargas it Kalibo PNP. Ba, madasig. Very good. May mga expert kaya. Nagayamuhat, naga-challenge. Maybe unintentional. Pero kapilang beses eon balita may mga bomb joke, bomb joke, bomb scare, bomb scare. Wa gihapon maadla ro iba. Wa gid kamo gabasa-basa it balita. Manami gid ra nga tutok-tutokan ta pa gid, mga kasimanwa. Ay, siyempre, ro abala, nerbyos. Apektado rong mga seryoso nga mga koneksyon sa aton nga pagpangabuhi. Imbis nga makatuon pa ta kunta rong mga estudyante sa Pook Integrated School, wa eon lang. Madaea it bomba, ihampak kimo. Ay, sorry. Hambae man lat aron it sambaton natong kilaea, ha? Bukon ta anat ako. Man kilaea ko rong nag-obra kato, ha? Kalibo PNP ka, kilaea gid ta. May lead eon, mga kasimanwa, duyon dong promesa katon. Ang kabay pa nga indi eon mauman. Sa mga nagahawat-hawat man do anda karon nga mga paginhawa, kalmahi eang to, ho. Let's all be reminded nga pagka ngani minor do involved sa mga makaraya ngara, hanggat maaari, no? Maselan rong treatment it aton nga mga kapulisan. Wa eon anay or maybe indi eon gid ngani nga magpatao pa it latest nga update. May mga abogado man abi sanda ra. Pero purposely, kabay pa, ha, nga imbis nga apinan ag ideyahan nga magdaog, ma-minimize anda nga penalty. Joke ta matuod kanda, pero pag masayran ta ana hay, mga kasimanwa, kapin pa sa mga eskwelahan, kadumot ako mga estudyante karang panahon hay. Nano ro saea kinyo ko inyong mga eskwelahan? Baka ni kadumot ro iba nga may mga ginapakamang kato, pasensya sa mga nagauihapon, ha? Especially sa mga graduating anay CAT. Kamang-kamang kamo kon may mga initiation. Wa kamo kaagi nga paagtunon kamo sa eskwelahan, ala 1 it magaaga, ag hambaeon nga magpa-good morning ka sa puno it Indian Mango. Kon gusto mo kato nga mag-officer ka sa CAT. Wa pa it iabot sa ROTC. Tanan nga mga subeang mo, hay dapat mapa-good morning ka, basi gali kon imong trainer to. May maagyan mo pa kauna nga may mga tuta pungoe pa. Ay, makara abi, hay maselan, ano? Importante kunta karon baea dumdumon ta gid pirmi, indi ta mag-obra tsaga para suwabe. Ay, nano karon, former Senator Bong Revilla, nakapiyansa ka? 1 million. Siin ka man nagbuoe? Sa kaban ng bayan man? Pangutana man lang ron it pila naton ka mga kasimanwa man. Buot man si Senador Bong, ah. Na-interview ko ngani kato ron imaw, ay. Amo na, gusto gid naton husgahan do tawo. Napriso man na, hambae mo pang mabuot. Ay! Indi ka? Gai, pagkalaya na, mga kasimanwa, nagsaot-saot man it budot sa hidaog man gihapon. Anano baea rong rason man? Minatuod kaya, mga kasimanwa, nga kita nga mga Filipino, kon indi man tanan, kaabuan katon, especially sa mga botante, manubo ro aton nga standard. Ginaapinan pa naton bisan nga nakaagi kulong, bisan may bahid it negatibo nga issues politika, kurakot, flood control. Ginapadaog gihapon naton. Ay, maybe sa kwarta. Mga kasimanwa, ay kon kwarta gid man kara it tawo, indi siguro kara magpa-advertise ro iba kuno ron. Di na kinahanglan nga i-promote pa nanda nga mga sarili. Especially sa national, kon matag-as nga kandidatura sudlon mo. Mana manupod anta it kwarta kara, matik ko. Pa-advertise, advertise sa mga. Pangabay again, like and share aton nga palatuntunan. Naka-live stream kita, of course. Bagay Libat TV, Aklan Cable Channel 3. Standby kita sa latest, by the way, nga PAGASA report, ha, from DOST, syempre, ano. Madanlog man atong karsada kara, pero abo sa gihapon nga mga kaganasan nga ginauhaw pa. Ag speaking of uhaw, paalin kon suportahan totally it aton nga national government, particularly ni President Bongbong Marcos, so daya kara nga Celica, Celica ngara. AI, AI ngara. Ay, abo kuno nga ma-create nga job. Wa eon sabon kara it magaarados pilang adlaw. Wa eon kara it magaalaga it mga tinugan-on, tanom tinugan-on. Puro gid lang AI. Ay, Maryosep, ho. Basi kon sobra kwarta, pinanumdom naton pirmi, bangdanan lang economic growth, economic growth. Makaubos, masamad ro aton nga environment. Mga ginasugid, mga kasimanwa, daya kara nga Pax Silica, ana kara nga mga chips nga ginagamit ta pa sa pagproducer it mga AI generated nga mga kaaeam. Kinahanglan nga from time to time hay indi mag-init. Kainit gani matuod atong cellphone, no? Kapin pa kon puro ka ML. Mga kasimanwa. So, kinahanglan pagamigon pirmi ag tubig, mga kasimanwa, ro pinaka-main nga gamit sa pag-cool off, pagpa-cool down kong system, mga kasimanwa. O, ay siin sanda mabuoe, ano, suyupon na tanan aton nga mga kasubaan. Ay, tao na lamang. Sa tanan naton again nga mga pinalangga, mga suki, certified sa 16 tanan nga kabarangayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, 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 welcome. Sa mga pinalangga naton rina, of course, sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Sa mga ginakahidlawan ta man nga mga kapartidusan, kaparyentihan, kaigbataan. Sa kon siin man kamo nga parte it bilog nga Western Visayas, magandang gabi po. Bilog nga Panay Island, mayad nga gabii. Buong Region 6, good evening. Sarang kamo siyempre nga makabutang it inyo karon nga mga pa-shoutout, di ba, Bro Marlo Sualog, Oczon Selva. Baskog kuno, bag-o ra ana nga kuan una ho, sound system, nag-chat katon, kasi gabong da tong limog kara. Bro Marlo! Importante, bro, naka-like ag share ikaw, ah. Dali eang gid, alas 6:20 aton karon nga oras, ha? Speaking of DOST PAGASA, may low pressure gid man ayhan kita, pilang bilog kon may una. Kon indi man makaron, ay hin-uno masugod sa aton nga PAR or Philippine Area of Responsibility. As of 5 PM, mga kasimanwa, replay naton abi. Ayho, naka-ready eon man ngani, mga kasimanwa, si DOST PAGASA Weather Forecaster Lori de la Cruz Galicia para sa pinaka-latest man naton nga Energy Weather Report. Magandang hapon, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Isang LPA ang na-monitor natin sa loob ng ating area of responsibility. At huling nakita ang sentro niyan sa layong 965 kilometers silangan ng southeastern Luzon. At sa kasalukuyan, mababa po yung tsansa nito na mabuo bilang isang bagyo within the next 24 hours. Pero beyond the 24-hour period, hindi natin inaalis ang tsansa na tumaas pa ang probability o chance na ito ay mag-progress o maging isang bagyo. Kaya patuloy na mag-monitor sa magiging update ng PAGASA, lalo na't nakikita po natin na ito ay mananatili pa dito sa Philippine Sea ng ilang araw bago po ito lumabas o bago po ito sumanib puwersa doon sa bagyo na nasa labas ng ating area of responsibility. At sa kasalukuyan, itong LPA na ito, medyo may kalawakan yung kanyang sirkulasyon at yung kanyang trough o buntot ay nagdudulot na ho ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Halos, kung makikita nga po natin sa ating latest satellite imagery, may mga kaulapan at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa Southern Luzon, halos sa buong Southern Luzon, sa buong Visayas at sa buong Mindanao. Partikular po dito sa Bicol Region, Marinduque, Laguna at Quezon Province. So, inaasahan natin diyan ang halos sustained na mga pag-ulan dahil sa epekto nitong trough ng low pressure area. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, mga thunderstorms naman ang maaari pong magdulot ng mga pag-ulan tulad na lamang ho ng naranasan natin kanina. At maaari din po yang maulit any time of the day, yung mga dagliang pagbuhos ng ulan dahil sa mga pagkidlat, pagkulog. Kaya't ating abiso na rin sa ating mga kababayan, saan man ang lakad natin sa araw na ito o sa gabing ito ay patuloy po tayong mag-ingat at magdala ho tayo ng mga pananggalang sa ulan. At inaabisuhan din natin ating mga kababayan doon sa Visayas, Mindanao at sa Southern Luzon, malaking bahagi ng Southern Luzon, na magdala ho ng mga pananggalang sa ulan at mag-ingat na rin ho sa mga posibilidad ho ng pagbaha, lalong-lalo po sa mga low-lying areas. Para sa araw ng bukas, asahan pa rin natin ang maulap na papaurin at mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa Bicol Region, sa Quezon Province, sa Marinduque, at maging dito po sa Laguna Province dahil pa rin sa epekto ng trough nitong LPA. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay thunderstorms pa rin ang maaari pong magdulot ng mga pag-ulan, mga localized thunderstorms. Para naman sa Visayas at Mindanao, inaasahan pa rin natin ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan bukas dito po sa halos buong Visayas, sa Zamboanga City, dito po sa Northern Mindanao, Caraga Region at Davao Region dahil pa rin sa epekto ng trough noong LPA. At para sa pagtaya ng ating temperatura, sa Tacloban, 25 hanggang sa 30 degrees Celsius, sa Cebu ay 26 hanggang sa 30 degrees Celsius, sa Iloilo ay 24 hanggang sa 30, sa Puerto Princesa City ay 25 hanggang sa 32 degrees Celsius, sa Kalayaan Islands ay 26 hanggang sa 32, sa Zamboanga naman ay 24 hanggang sa 31 degrees Celsius, at sa Cagayan de Oro ay 24 hanggang sa 30, sa Davao naman ay 24 hanggang sa 31 degrees Celsius. Kasalukuyan ay wala tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-aalon ng kondisyon ng ating karagatan. Samantala, para sa ating weather outlook sa ilang key cities dito sa bansa, simula Sunday hanggang Tuesday dito po sa Metro Manila at Baguio City, mananatiling bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at kung may mga pag-ulan man ay dahil sa mga localized thunderstorms. Pero sa Legazpi City, sa atin pong pagtaya, mataas ang tsansa na masu-sustain yung maulap na papawirin doon at mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog dahil sa low pressure area o sa trough ng low pressure area na nasa loob ng ating area of responsibility. At para sa Legazpi City, ang tinatayang magiging temperatura ay 25 hanggang sa 29 o 30 degrees Celsius. Sa Metro Manila ay 25 hanggang sa 32 at sa Baguio City ay 17 hanggang sa 24 degrees Celsius. Sa Visayas naman, halos buong Visayas pa rin ay inaasahan natin ang maulap na papawirin at mga maulang panahon sa mga susunod na araw dahil pa rin sa epekto ng LPA na yan at sa nakikita po natin posibleng ma-enhance na habagat o southwest monsoon. Sa Metro Cebu, 26 hanggang sa 30 ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Iloilo ay 24 to 31 at sa Tacloban City ay 25 hanggang sa 30 degrees Celsius. Samantala sa Metro Davao, hanggang Sunday, mataas ang tsansa maging maulap pa rin doon at may mga kalat-kalat na pag-ulan, and then afterwards ay improving weather na ho. Sa Cagayan de Oro naman ay maulap pa rin ang papaurin hanggang Monday at pagkatapos po niyan ay inaasahang mag-i-improve na ang weather doon. Sa Zamboanga City, sa Sunday, posible po mataas pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog, pero pagdating din ho ng Monday at Tuesday ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na lamang ang magiging papaurin at may mga localized thunderstorms pa rin. Ang sunset natin for today is 6:26 in the evening at bukas, sisikat ang araw sa ganap na alas 5:39 ng umaga. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang hapon po. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:26 aton karon nga oras. Ba, hay mao gid, no? Agos bilog nga nasyong Pilipinas nakaka-eksperyensya it maugan nga panyempo. May habagat pa abi. O, kumusta ka man una, partner Mas Premier? Naka-charge abi kita, partner! Ma'am Helen Nagal, kumusta man? Panginbulahan, by the way, kaina sa mga taga-Tangalan, ha, sa andang ika-78 years nga anibersaryo. I think, pag ano ra, no, wa na abi namon ma-cover, pilang dag-on man ta hay ako cover namon. Standby sa inyo nga mga pa-shout out. Kasimanwa, kumusta? Maeamig ngara nga panyempo naton ho, baw. Mataas baga imo nga blood sugar, ikaw baga may diabetes? Hay rarong sabat sa imo nga baeatian. DTX 500. Sa uman rong DTX 500 may tatlong ka importante gid nga anti-diabetic properties nga imaw rong mga masunod. Charantin nga nagapanubo it glucose, vicine nga nagakontrolar it blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, aton nga partner kontra sa diabetes. DTX 500, madali gid usuyon ag affordable, mga kasimanwa, sarang mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Arfendor Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Shout out kay Sir Abeng sa Altavas PNP. Bisan maasaw-asaw, naga-checkpoint, ha? Bo, grabe, ah. Standby sa mga balita, by the way, mangan-angan, ha? Ag sa pagpanumbalik ta man, i-replay naton, mga kasimanwa, para sa benepisyo it mga nagahueat it balita katon kon gabii. Ginkumpirma katon again ni Police Lieutenant Colonel Jeric Vargas, hepe it Kalibo PNP, rong mga ginatawag nga digital evidence sa natabo ngara nga bomb joke, bomb joke ngara. Ay, indi gid madla. Nano baga ro nabubuoe nanda kara, no? Saklap abi, ginatugad-tugad ko iba. Pero kon madakpan kamo karon, masamad gid inyo nga puturo. Kasuhan kamo. Kakaisip ka lang tuloy. I don't know kon siin kita nagkueang man nga mga magueang. Basi naimpluwensyahan ta it sobra-sobra nga negative. Pero pila sa aton nga mga kabataan, generasyon lang pirmi bullying, bullying. Gindukoe abi ako ni ma'am kato. Kato pa ta! Ay, wa mo igpatulpo ra to. Sir, sir, excuse me, sir. Sir, gusto ko po, sir, wala na yung teacher na yan bukas, sir, ha? Sir, sir, hindi po, hindi po. Ako madaog pa sunod nga leksyon. Klase sapat man, no? Sa mga otoridad, ana, ginahandle it insakto, ana't ana. Ay, Maryosep, oh. Kasimanwa nga Ian Ray Gonzales, loves ko. Gapamati sa FB, tapos sa radyo pa gid. Baw, saeamat gid nga abo. Gonzales family, thank you so much, ha. Kasimanwang ano ra, Ian Tropa, sa mga taga-Ibajay kuno, naduea wallet ni tatay. Kabay pang ginpa-blotter ba ninyo para nga basi kon may mag-turnover? Adonis Tropa, sir, mayad nga gabii. Sige, Sige lang. Oy, alas 6:30, standby, mga kasimanwa, manumbalik kita pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat dyang kamo runa. Noche de Ronda. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Let's go. Go with the flow. With Charmy Cottony Napkin for heavy flow, it's longer versus a regular Charmy pad para iwas leaks. Cottony soft with an absorbent top sheet, so girls can confidently go with the flow. Charmy Cottony Napkin for heavy flow. Charmy. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imo sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Nanay Linda po ng San Jose, Camarines Sur. Kuya Boy, mayroon po akong ikwento sa inyo. Kagabi po, yung apo ko po, bigla pong nagsuka-tae. Opo. Pinainom ko na po ng loperamide, yung sa pagtatae, lahat-lahat pinainom ko na po. Sige-sige pa din. Ngayon, mayroon pa akong isang sachet ng rice coffee. Pinainom ko po yun. Yun lang po, natigil na po, nakatulog na siya hanggang magdamag. Wow, galing. Opo. Kinabahan po ako, Kuya Boy. Siyempre, susuerohan siya kasi sabay-sabay po yung suka at saka tubig na tubig po yung pagtae niya. Kaya kinabahan ako. Mabuti na lang, mayroon pa ako natirang rice coffee na isang sachet na lang, Kuya Boy. Yun ang pinainom ko sa kanya. Wow. Nakatulog na siya magdamag. Wow. Gumaling na po siya hanggang umaga. Wow. Hindi na po umulit. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa gutom na di mapigil, may sagot na sigurado. Isang kainan na tunay na panalo. Suling Tapsiderya, pangalan pa lang ay astig. Busog ka sa sarap, babalik ka nang paulit-ulit. Silog na paborito, umaga hanggang gabi. Nilagang baka't bulalo, sabaw pa lang panalo na lagi. Pares at bindonggo, ulam na swak sa kanin. Sizzling na lutong bahay, sarap ay walang katulad din. Suling Tapsiderya, dito ka na kumain. Unli rice with free soft drinks pa, walang bitin sa kanin. The Unli Rice Queen of Aklan, tunay na bida. Sa bawat subo, sarap ay ramdam na ramdam mo na. Arroz caldo at goto, pampainit ng umaga. Lomi at batchoy, sa gutom ay panlaban talaga. Chicken at liempo inasal, ihaw na nakakaakit. Rice balls na swak sa panlasang walang kapalit. Suling Tapsiderya, kainan ng bayan. Sulit at busog, saya'y walang hanggan. The Unli Rice Queen of Aklan, walang kapantay. Sa sarap at dami, dito ka tatambay. Kahit barkada o pamilya ang kasama, sa bawat order, saya ay dama. Hindi ka magsisisi sa bawat tikim. Suling Tapsiderya, panalo ang pagkain. Kaya tara na, dito na magpunta. Sa gutom mong matindi, ito ang sagot talaga. Suling Tapsiderya, babalik-balikan mo. The Unli Rice Queen of Aklan, panalong-panalo. Suling Tapsiderya 1 is located at Roxas Avenue Extension, near ASU Kalibo. Suling Tapsiderya 2 is located at Regalado Street, Poblacion, Kalibo. Suling Tapsiderya Makato Branch, located at Poblacion, Makato, Aklan. Noche de Ronda. Welcome back, mga kasimanwa. Padayon kamo nga nagapamati sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 7 or alas 6:38 aton karon nga oras. Ako na, akon mo lang, ha. Shout out anay sa akon nga mapinalanggaon nga motherhood kay Mrs. Maria Saludes Dalida. Ag kay Nonoy namon nga palangga man, aki taga Pudyo Tangalan po, location po. Salamat. Sige, sige. Kabay pa nga may mag-turnover sa wallet, ha. Kanday Madam Esther ag Bossing Alan Dalmacio, ina man sa kapitbahay ni Motherhood. Nagapupamati man kuno ag maghuharihi man. Dalmacio family, De Juan family. Sa bilog nga banwa it Altavas, kaman naman sa mga members it Miguel, Zata family, Flores family, ha? Sa mga members man it Benedicto family sa may Lupo ag Tibiao, Altavas, Aklan. Alas 6:39 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Ipabati naton mangan-angan, ha? Noche de Ronda. Rong daya kara nga replay naton interview sa kay Police Lieutenant Colonel Jeric Vargas, Kalibo PNP. But for the meantime, check anay naton abi ho. Maugan-ugan naton nga panyempon, ano baga ro mga balita anay nga natipon ni kasimanwang Jeneline Man? Report. Energy Police Report. Kasimanwang Jen, go ahead. Kasimanwang Malbert, mauganon nga gabii katon para sa aton karan nga maihatod nga report sa saeanas rong inabot it raya karan nga sangka SUV matapos nga mag-overshoot raya. Natabo rong raya karan nga aksidente kaina ngara it hapon, una kara sa may bahin it aton karan nga Barangay Tagas, sa banwa kara it Tangalan. Rong sakay it raya karan nga saeakyan hay limang bilog ra, kasimanwang Malbert. Rong driver hay 54 anyos, ro ana karan nga asawa nga 48 anyos, ag ro unga nanda karan nga 16 anyos nga nabdos ngara, kasimanwang Malbert, ag rong asawa it anda karan unga nga 21 anyos, ag sangka tatlong dag-on nga unga, ag pareho sanda ra nga residente it isla it Boracay. Ag sa imbestigasyon it aton karan nga Tangalan PNP hay maghalin, no, ro raya karan nga magpamilya sa Barangay Caticlan, sa banwa kara it Malay, ag kon siin ngani maagto kunta sanda raya sa aton karan nga banwa it Kalibo, para ngani nga mag-stay anay sa sangka boarding house sa Kalibo, bangod ngani nga inug-unga eon rong daya karan nga nabdos ngara nga unga it driver ngara, Kas Malbert. Ngani, bago pa man maaksidente sanda, hay nakabati rong raya karan nga driver nga may nagpaeas tana sa ana karan nga makina, ag idto unday imaw ra nadueaan it kontrol sa ana karan nga pagmanehar. Ngani, dumiretso gid ana sa raya karan nga eanas rong ana karan nga saeakyan, ag ginasugid ngani nga nagbalilin o kon nagpatiyog-tiyog pa ta ra it mga limang beses rong raya karan nga saeakyan, bago ngani nga raya karan nga magpakaya rong posisyon ko raya karan nga saeakyan ngara, kasimanwang Malbert. Ngani mayad eamang nga wa mat-a it naangkon nga nina rong raya karan nga mga sakay it raya karan nga saeakyan. Pero mayad eamang nga may umagi, no, nga aton karan nga MDRRMO Malay sa lugar, ag ginkamayad eang nga ipasakay ag idaea sa sangka pribado nga ospital iya kara sa banwa it Kalibo rong raya karan nga nabdos ngara. Agod ngani nga i-check do ana karan nga kondisyon. Oo, kondisyon kara, kasimanwang Malbert. Ngani sa makaron hay una pa sa lugar dong raya karan nga nasambitan ngara nga saeakyan, ag hin-aga sigon nga bue-on dong raya karan nga nasambitan ngara nga saeakyan, kasimanwang Malbert. Mayad man ngani hay inaya nga mahumok pa ro eanas, no? May ibang parte abi nga, hambae ngani naton earlier nga may mga pag-ugan-ugan nga naeksperyensyahan, bukon pa tanan nga eanas hay may tubi eon. Pero dato kaina hay, sa information hay medyo daeay-rikan lang man to. Kasimanwang Malbert, medyo ano man ngani, mahumok mat-a ngani rong raya karan nga eanas ngara, kasimanwang Malbert. Kumbaga hay, kung sa ano, maeutay, ano, mabasa-basa pa ta rong eugta it raya karan nga eanas, ag kita ngani idto rong footprint pa it raya karan nga mga sakay it raya karan nga saeakyan nga nagguwa, sanda man ta ngani mismo, no, kasimanwang Malbert, nagguwa man mismo sa saeakyan, kay wa man sanda ra it haangkon gid nga mga maeagko nga mga nina sa anda karan nga kaeawasan. Ag duyon, no, ginkamayad lang ngani nga idaea man sa ospital daya karan nga nabdos kay ug-ungaon eot-a gid abi ra, kasimanwang Malbert, dong daya karan nga 16 anyos ngara nga nabdos ngani, gindaea lang imaw sa, gindiretso lang sa ospital. Para ngani nga safe ro ana man nga eapsag, no? Wa na, pangpila ayhan to nga unga? Curious lang man kita kay may mga gin-mention kang iba pang unga. Bali, may, no? Bali may 3 years old pa gid abi nga kaibahan sanda, kasimanwang Malbert, pero wa kita idea kung alin nanda dong dato nga tatlong dag-on, no, nga unga kaibahan man nanda. Kay na-trauma pa ta to hasta makaron, ag ay indi malikawan nga sa kaya ngato nga sitwasyon it kotse hay dimos man sanda to it eutay, no? Sige lang, alinon gid lang naton, nagapasalamat kita sa Mahal nga Ginoo nga nayang bukon it seryoso ro anda karon nga mga injury. Ro saeakyan gid angharaman kon amat, ay nayang bisan alinon mo itatap, alinon mo it siguro gid nga wa't mga palya, ay may mga instances nga bangod man kon amat sa kasakuon ay may mga nalilipatan kita, may mga parte eon gali it motor, parte it nayang saeakyan nga nagapalya. Ta kon sa siin ngani nga nagadaeagan eon, igto nagaguguwa kon sa mga tawo pa baga, nagaguguwa ro anda karon nga mga masakit. Ay, nako, sige, o, kon may dugang pa, larga. Samtang sa dugang pa gid naton karan, no, nga report hay padayon pa makaron nga ginaimbestigaran it aton karan nga Kalibo PNP kung matuod baga, Ka SM Albert, nga binasag o kung kusa eang nga nabasag rong raya karan nga saeaming it bintana sa sangka commercial residential building ngara, una kara sa may bahin it Pastrana Street, corner J. Magno Street, una kara sa Poblacion, Kalibo. Bisan ngani personal nga nagdangop rong tag-iya ngara iya kara sa aton karan nga estasyon it kapulisan para ngani nga i-report rong raya karan nga insidente. Ag suno ngani kanda kara hay mga alas 7 it agahon eot-a nanda kara nadiskubrehan matapos ngani ipasayod kana kara it ana karan nga helper nga nabasag ngani dong saeaming it anda karan nga bintana sa may second floor it raya karan nga building. Ag kon siin ngani sugid man it anda karan nga helper hay bago pa man mag-alas 6 it agahon hay nakabati eon imaw ra it mabaskog abi mana nga kalabog maghalin sa duyon nga nasambitan ngara nga building ag posible nga sa pagkabati nana it atong mabaskog nga tunog hay dikato natabo rong raya karan nga pagkabasag it raya karan nga bintana ngara, kasimanwa nga Malbert. Ngani sa pag-inspeksyon, no, it raya karan nga tag-iya it lugar hay dikato nana nadiskubrehan nga basag-basag eot-a ngani raya karan nga bintana ag sa pag-check pa gid nana sa sueod man mismo ag sa guwa it raya karan nga building hay wa mat-a man ngani, kasimanwang Malbert, it makita abi mana nga mga ebidensya o kon bagay or di kaya mga bato abi mana, no, kasimanwang nga Malbert, nga maga-proof nga nahinaboy. Oo. Okay. Do raya karan nga nasambitan ngara nga building, kasimanwa nga Malbert. Ngani sa makaron hay padayon gihapon dong imbestigasyon it aton karan nga kapulisan kapin nga wa pa abi it CCTV, kasimanwa nga Malbert, sa nasambitan ngara nga lugar, ngani gina-follow up pa ron it aton karan nga mga kapulisan dong daya karan nga insidente agud sayuron kung matuod gid man nga ginhaboy raya o kon kusa eamang nga nabasag, kasimanwang Malbert. Oh, kaina ngani actually si kasimanwang Jerome hay nakauna nga nakaagto rito man sa area, nakasugid nga idto ngani sanday Sir Almirante, no, nag-conduct to it follow up ag nag-check CCTV. So, wa anay gali it CCTV sa area. Yes. Ay, tapos lang, sige. Ay, kabay pa nga masulbar kon ano rong kawsa. Siyempre, magastos man, mahae man magpabaylo karon dayon it saeaming kon mabasag. Sige, okay. So far, no, makaron nga Biyernes, hay matawhay man dong pila naton kara ka mga municipal police station, maski ngara naga-eksperyensya kita it mabaskog ngara nga pag-ilinuean, kasimanwa nga Malbert, ag kon siin ngani hay matawhay, wa mat reported nga accident or insidente sa aton kara nga pila ka mga municipal police station. May naga-follow up gali, may nagapangutana, kabakae ka kuno tinapay. Last week pa ta yata na ngara nga Hindi kita katabok, kasimanwang Malbert, mauean. Okay, sige, si Bro Marlo, wa pa kuno imo kabakae. Aton nga listener na sa may Ibajay. Sige, proceed finally. Raya ro aton kara nga mga nahatod nga report maghalin sa aton nga area of responsibility. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 6:49 aton nga oras. Na-imagine mo baga, no ba, ipahilayo, ha? O, sa mga nakapamati and even nakabasa man sa post naton, mga kasimanwa, pwede ninyo nga ma-advisean ba, may mga pamilya kamo nga nagabiyahe, extra careful gid. Indi magsalig ay, baw, area pa man ngaron it Tangalan nga, although bukon eang it Tangalan, no? May sa Feliciano Balete man. O, kita naton ngani, mga kasimanwa, nagaagi ra makaron iya sa aton nga area sa Roxas Avenue. Broadcast Center, nagadahan man ngani ro series nga nag-agi ho. Sa uman, kasimanwa, kumusta? Mataas baga imo nga blood sugar, ikaw baga may diabetes? Hayra ro sabat sa imo nga baeatian. DTX 500. Rong DTX 500, sa uman may tatlong kaimportante gid ag literal nga kaapin nga anti-diabetic properties nga imaw ro mga masunod. Charantin nga nagapanubo it glucose, vicine nga nagakontrolar it blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, aton nga partner kontra sa diabetes. DTX 500 sarang mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, Refendor Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Now again, alas 6:50, para sa benepisyo it wa makapamati, nagahueat ku development sa daya karang bamjok-bamjok kara. Pabati naton rong interview naton kaina. One on one kita kay Police Lieutenant Colonel Jeric Vargas, aton nga Kalibo PNP. Standby, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Okay, mga kasimanwa, live sa office ng ating hepe ng Kalibo PNP, no? We have this morning si Police Lieutenant Colonel Jeric Vargas. Sir, hihingi po kami ng pinaka-latest na information regarding po sa itong recent na naman na nangyaring bomb joke, no, sa Pook Integrated School. Nabasa natin, sir, itong post na 'to, no? And then, nalaman natin na siyempre nag-cause na naman ito ng anxiety at hindi kanais-nais na eksena na naman para sa school. Matter of fact, pumunta nga rin dito yung representative ng nasabing eskwelahan. At yun nga, dumating sa point na na-suspend talaga yung klase ngayong araw ng Biyernes, ano? Sa latest ninyong investigation, sir, ano po yung good news na maaaring at dapat malaman ng mga taga-Pook Integrated School at sa buong community na rin, sir? Well, unang-una pong sa lahat, magandang umaga po ulit, of course, sa ating mga taga-subaybay sa inyong programa po. Unang-una po, we confirm nga po yung about doon sa bomb joke incident na nangyari kagabi. Around 8:36 po yun nung pumunta dito yung isang guro ng nasabing eskwelahan para i-report po yung post na kanilang na-receive, which is na-screenshot nga po yun and then na-i-share doon sa group chat nila, sa mga teachers doon sa eskwelahan, particularly sa may Pook Integrated School. So, prior to that po, bago pa man po pumunta dito, na-monitor na natin yung post na yon. So, kaya nga po nakapag-conduct na ho tayo ng pag-save ng mga digital evidence na kakailanganin natin for that matter para maipadala agad natin kagabi. Actually, kagabi po naipadala natin agad yung mga na-save natin na mga needed na digital evidence, which is particularly doon sa account na yun na ginamit for us na ma-process agad po ng ating Regional Anti-Cybercrime Unit 6. Kasi sila po yung may capability noon to determine. Yun nga po, meron na tayong mga lead, kumbaga, meron na tayong mga persons of interest kung sino yung nasa likod doon, and apparently, identified na ho natin. Mostly naman po is, ayun, student pa rin doon. So, okay. Nakakalungkot naman. What we are going to do is, we need to confirm muna po yun. Okay. Kasi lahat po yun, isa-isahin namin, tatanungin, interviewin as to the participation, kasi meron ho kasing isang post kami doon na tinitingnan na yun yung magli-lead sa amin. Okay. Kung sino talaga yung gumawa nung account na yun. Actually, yung account po is basically, bago lang pong, ano, yung sinasabing Kalibo Spotted na account na which is ginamit po yun yung nag-post, nag-share nung isang post ng Pook Integrated School about nga po yun doon sa metal detector na dinonate ng ating butihing mayor, which is pinost niya, and may caption po yun na, "Madaya gali ako't ibomba." Mga ganun po yung nakalagay na caption. So, yun po, yun yung tiningnan natin doon. And as of this time, continuous po yung follow-up natin. We're waiting for the schedule nung pagpatawag po doon sa mga nasambit na mga bata, mga minors, para po makausap natin. And of course, ma-determine natin kung sino ba doon sa kanila talaga yung gumawa nito. But sabi nga, if ever man na hindi sila mag-cooperate sa atin, of course, we will let the digital evidence na na-recover natin, na na-save natin, yung magsasalita para doon, para ma-pinpoint kung sino po yung may kagagawan noon. Actually, hindi na po ito bago. We all know na this is, kailang beses na din po itong ginagawa natin dito, particularly in Kalibo. So, yung mga investigators natin ho dito is talagang masabi nating kuhang-kuha na po nila yung procedures. So, yun po yung pinagpapasalamat natin sa pagkuha agad ng mga necessary na evidence, particularly dito sa nasambit na insidente. So kung halimbawa, sir, sa range from 1 to 5, nasa anong level na ho yung progress ng investigation at saka yung effort natin? Kung i-range ko po yun, nasa 7 or 8 na po yun. Ganun, okay. What we are doing now is confirmation na lang po. Ayun, okay. Para lang ma-determine natin kung sino po talaga among those individual, kung sino po yung may kagagawan doon. But sabi ko nga, if ever na hindi sila mag-cooperate, we will wait for the digital forensic examination na gagawin ng ating Regional Anti-Cybercrime Unit and of course, with the coordination ng ating mga telcos, doon po natin malalaman kung sino po talaga yung nasa likod nun. So, kahit hindi ho sila makipag-cooperate, hindi sila magsalita, yung nakuha na, na-recover ho nating ebidensya doon mismo sa post na yun, yun po yung gagamitin natin against doon sa nasambit na individual. Oo. And kung kinakailangan, if ever, sir, na kausapin din yung mga magulang na tong mga minors, gagawin din, sir, ano? Actually po, kasama po yan. Okay. Pagpapatawag natin, of course, kasama yung magulang kasi it's part of the process po na, especially mga minor po yun, na dapat nasa presence, andyan po yung presence ng kanilang mga guardian or yung parents mismo nila. Sir, sa amin kasi sa Aklanon, madala gali ako or madaea gali ako it bomba. Hindi pa naman siya nga, not to speak in behalf, no, na magko-confirm, parang nagjo-joke pa lang. Pero ano yung treatment natin dito, sir? Seryoso pa rin, siyempre. Of course, lahat po yun. Lahat po yun is tinitreat natin seriously. The reason why we are conducting investigation, hindi po natin pinapawalang-bahala ito. And of course, sabi nga, even our municipal mayors, medyo nag-iba din yung ano niya, yung mapapansin natin doon sa post niya kagabi about doon. So, lahat po ng klaseng threat, joke, with regards to explosive bomb, itinitreat ho natin seryoso. Because that's part of the process natin ginagawa ho natin dito. So, yun nga sinasabi natin, sino man pong magbiro about doon, tinuturing nating talagang seryoso yun, talagang hahabulin ho natin yun. With regards po doon sa insidente na nangyari. Sir, if ever, gusto rin nating malaman, no, yung ganitong action taken ng ating Kalibo PNP, it is the RACU yung magpa-file ng kaso or Kalibo PNP na, if ever lang? Sa ganitong sistema? We will coordinate po. Kasi as much possible kami rin po, kagaya ng ginagawa ho natin, as much possible kami po yung magpa-file nun. We'll just need nung aid ng ating Regional Anti-Cybercrime Unit, considering andun po kasi sa kanila yung mga equipment, which is, and of course, yung mga technical people na talagang expert pagdating po sa pag-examine ng mga digital evidence and of course, yung other parts ng social media natin. Oh, sir, curious lang, sir. Mayroon na ho tayo yung bang dito sa Kalibo PNP alone, may particular tayo na section na humahawak sa mga ganito? Napakabilis po, in fairness, ha, ng response. Actually po, sabi ko nga po, hindi nito bago. It's part pa rin po ito. Actually, magandang ano din po yan na magkaroon na tayo ng cybercrime section. Iyon, yun. Oo. Noche de Ronda. Okay, alas 6:59 aton karon nga oras, mga kasimanwa, sadli gin-utod anay naton, ha. Para ninyo bisitahon uman sa post man naton rong interview naton again kay Police Lieutenant Colonel Jeric Vargas. For now, standby anay, ha. Sa evening draw at PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtagaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Numero 5. Number the winning numbers for our second draw this July 31, 2026 are numbers 5 and number 1 in exact order. Numero 5. Okay, in punto alas 7 aton nga oras, mga kasimanwa. So, there you go, ro evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan. Makarang gabii it Biyernes, sa katapusan nga draw sa buean it Hulyo dag-on 2026. Grabe man nga numero, ah. Pero as usual, sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay, and maybe na-late sa pagmonitor, we will do the recap, mga kasimanwa, ha? In exact order, base man sa draw result. Again, hayra ro mga winning numbers, 5 ag 1. 5 and 1. 5 ag 1 sa tama nga pagpasunod. Hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga nagtaya, sa mga nagpusta, sa mga nagingabot gid para sa evening draw, unfortunately and sadly, wa magdaog, napierde. Napaslawan, literal nga naghuyhoy ro mga abaga, ag literal nga nagsungkod. Better luck next time. Kon may nagdaog, paldo man! Congratulations! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Alas 7:02 aton karon nga oras. We suggest, mga kasimanwa, para sa full information regarding sa pahayag, statement it Kalibo PNP, paagi again kay Police Lieutenant Colonel Jeric Vargas. Pwede ninyo balikan, ha? Ro aton nga posted live interview kainang agahon sa amon mismo nga Facebook page, mga kasimanwa. Alas 7:02, manumbalik kita sa pinali nga porsyon it aton nga pag-ililiba, matapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat kang kaburunay. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nagakadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Nadula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Northwestern Visayan Colleges is now accepting enrollees for preschool, elementary, junior high school, and senior high school for school year 2026 to 2027. Take advantage of government subsidy vouchers, competitive tuition fees, modern facilities, competent teachers, and top quality education, and be part of an institution that truly puts students first. For enrollment assistance, visit the NVC Registrar's Office at the ground floor, ASQ Building, Capitol Site, Kalibo, Aklan. You may also call 262-4517 or message us on Facebook at Official Northwestern Visayan Colleges. Sa NVC, ikaw ang bida. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga botika. Come and visit us at Unitop Kalibo Mid-Year Promo Sale. Avail markdown items, 20% to 80% discount on selected items in appliances, hardware, plasticware, kitchenware, building materials, RTW, menswear, ladieswear, school supply, cosmetics, groceries, office supplies, furniture, and many more. So hurry and shop with us at Unitop Kalibo and avail big, big discount. Unitop Kalibo, your budget-friendly store. Ako Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Mark po yung tumawag sa inyo. Si Mark, okay po. Tatay Mark, ilang taon na po? 24 po. Taga saan po kayo, Tatay Mark? Catarman po. Kasi nung nakaraan, tumawag po ako sa inyo. Sabi ko kung maganda ba yung rice coffee na yan. Tapos nasabi niyo po sa akin yung mga benefits ng rice coffee. So bumili po ako sa Max, dito sa Lexcan Pharmacy sa Catarman. Oo. Opo, maganda pala yung rice coffee na yan, ano po, Kuya Boy. Kasi nung uminom ako, di ba, bloated yung ano ko, parang hindi ako makadumi ng ano, ng maayos. Oo. Ang nangyari, nung uminom ako, parang naging ano yung pagdumi ko, parang maganda sa pakiramdam, parang feeling mo parang wala nang natira. Nagulat ako sa first time ko uminom ng kape, yun agad yung naging epekto sa akin, yung parang dumumi agad ako ng maayos kasi parang lagi akong bloated eh. Simula nung pag-inom ko ng, di ba nung tumawag ako sa'yo, Kuya Boy, kinabukasan, bumili agad ako nung ano na yan, ng rice coffee. Tapos ayun, lagi ko nang kinakape yun. Kaya parang para sa akin, parang naging maganda yung epekto, maganda sa ano, sa katawan, maganda sa pakiramdam. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara ang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Noche de Ronda. Welcome back, mga kasimanwa. Padayon kamo nga nagapamati sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 7:09 aton karon nga oras. Sa pinalyon anay kita nga mga minutos nga nabilin it aton ngara nga pag-ililiba, ha? Again, kasimanwang Ian Tropa. Sa tanan nga mga members it Tropa family, good evening. Ag Bro Marlo, Son Sualog Selva, mayad gid nga gabii. Sa tunay na buhay, bro, gaantipara gid man ikaw? Ay, siyempre, iba gid kon nagaedad kita. Ako ngani, wa pa tang gaantipara. Hayag pa man. Kaya pa man. Alas 7:09 aton karon nga oras. Noche de Ronda. Rong natabo ngara sa Pilot Integrated School, no? Kabay pa nga indi mauman. Sa iba pa nga mga eskwelahan, no? Sa bilog nga Pilipinas. Ma-enlighten pa gid kunta, no? It seryoso. Ay, iba karon na-enlighten eon it pahapyaw. Nagahibayag gihapon, nga mana hay nagsala-sala mana sanda. Yes, oo, wow man mana klase. Pabulig kita sa aton nga mga ginikanan nga nagapamati sa pagpaintindi, no? Sa daya kara nga natabo, ay apisar matuod nga joke man lang ngani. Iba't abing level it joke ra. Ha? Ibang level it joke ra, mga kasimanwa. Indi ta ra it hambae nga daya nga gintampa ka, ay, sorry gid, makaron man lang. No. May kaso ka't imo kara. Hamaan, sa daya ngarang eskwelahan alone it Pilot Elementary School. Kon tipunon mo kara rong kabangat, pagsala-sala, nerbyos it mga teachers ag ginikanan, ag isampaw sa tinug-on ag ipakaon kimo. Indi ra ka bawi sa imo nga joke-joke. Pilot Integrated School pa lang, ha? Wa pa't iabot didto sa Altavas. Wa pa't iabot sa siin pa nga parte kon nagligad. Sa Ibajay, di ba, may una man. No, Ibajay Academy. Iba pang eskwelahan. Pati to sa Iloilo. Mga kasimanwa. Hay, siyempre, pag daya abi, indi ko na ngani lang man pag-i-elaborate further para nga ma-lessen eon do epekto. Ay, kon amat alinon ta tratar sa insakto, ro iba gihapon, iba na nga pagtratar man. Mga kasimanwa, ay, Jesus Maria Joseph po. That's why ako, personally, sa akong point of view, mga kasimanwa, sayod ko gid kon papaano somehow i-handle it aton nga mga otoridad. Bukon ta ra it maikumpara sa iba pa nga mga heinous crimes nga ma-demand-demand ka sa mga pulis, "Ay, nano do, sir, kasuhan ninyo do, sir? Para alin?" May mga naga-comment abi nga kuno na this Irene, sanda wa man kuno gihapon update. Gusto gid anda kara actually nga maparusahan. Maybe sanda. O, kita nyo? Ha? Kita nyo ro epekto? Ay naugot-ugot ro iba nga mga ginikanan, even mga teachers, ag mga classmates man, no? Pati ro local government units, kon sa siin may mga makaraya nga hitabo, nagakaakig man. Ngani nga, kon imo nga isip-isipon, no? Ay akig ta gali mana, halimbawa lang ha, si Bro Marlo Oczon Sualog Selva, akig ta gali to mana, ginsupar ko kaina, sangka tawo pa ta ron. Sayod ko mana nga akig-akig si Bro Marlo Sualog Selva. Wa ko imaw pagpagbigyan sa anang request nga, abi, agtunan ko imaw sa ana nga birthday, gahilapit man ang among baeay, basi ana kong eab-on. Sangka tawo pa ta ron, ha? What about rong mga ginikanan, mga estudyante? Ito may viral man tong balita nga may ginsaskuhan man to nga estudyante, hadakpan ta ana it pamilya ko unga, binakol. Gusto nyo matabo ron kinyo? Pasalamat kamo, halimbawa, kon mabidyuhan man, at least makasuko kamo, eh. Kon wa ta ana, kundi goodbye Philippines. Kakadumdum kita nga nano kita nga mga Filipino lately man. Nadudueaan ito kita respeto sa aton nga mga sarili. Ano mayad, idto lang kita sa West Philippine Sea, maestar. Basi abot tong kamantaha, bro. Alas 7:13 aton karon nga oras, kasimanwa, nahadlok ka man baea matapnan uman it sueago, bulutong tubig or chicken pox? Bangod sa makahaeadlok na kara nga komplikasyon nga daea rong tawag baea ngara nga tikos. O, relax, mag D3 Bio, panubuon ro viral ag bacterial load sa imo karon nga eawas. Mag D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Alas 7:14, ginakasubo ko gid anay, mga kasimanwa, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Noche de Ronda. Katapusan nga edisyon sa buean it Hulyo, dag-on 2026. Sa magatakop ngara nga buean it Hulyo, ag pagasug-aeaw ta man sa buean it Agosto hin-aga, daghon ta sa gihapon aton nga panimuot nga indi magkalipat nga magpangamuyo ag magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa maalwan naton nga mahal nga Dios. Kabay again, mga kasimanwa, mga blessings kara magatuytoy, magahambol katon, ag magaturo, literally, nga maging blessing gid kita sa iba. Aton nga partner technical, by the way, kasimanwang Marlo Saraspe, sa overall supervision it amon nga CEO, o kon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, sa gihapon ako ron inyong The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, ko, ko. Noche de Ronda. Hi, Pangga!